ただ。11 löyki. Out. Thank you.
Out. Oj, så är det visst nätt roller. Out.
Kyllä mä löykkin.
14 mängu. Teist lööki. Ei, Janari edu. Muidugi sa jõuad. Thank you.
See oli great shot. Yeah.
14 lööki. Kümme lööki. Ai, game'i kestust ma ei näe siin. Ma näen ainult seda, et kokku on mängitud 35 minutit.
Jaa, siis kui ma ise meelde jätsin ja arvutasin. Okay. Aga siin oli 6 tasamängu teil, nii palju jäi meelde. Ainult või? Mul oli sikku tunne, et meid oli 2 korda rohkem. Sul on võimalus tekitada veel selline olukord.14 lööki. Nelikümmend 15.
on topelt viga keemis. Pool tundi. Out! Synkroon.
Neli topelt viga keemis. Uus rekord. Jah. Ma olen teinud neli ja võitnud keemi. Ei noh, pigem see asi, et ülejäänud punktid, ülejäänud löögid sai hästi sooritada. Pooli vaata, võitsi viis. Jah.
Ui, vastelöök selline. Great shot. Tegelikult oli veidi väljas eelmine serv, aga skoor jääb. Kuusteist minutit. Seis on tasa mäng. 5-8. Alguses, Janar, ma vaatsin, sa kasutasid edukalt ära seda, mis on su eelis, et sa tuled võrgu lähedale ja surud sealt ära. Ja ovel oli tõelsi raskusi sellega, eriti peale eilset Jüripoolset hirmutamist, et 4 meetri kõrgused lüüaks ära. Aga... Ave, sa oleksid võinud seda proovida, et sa püüdsid madalalt talle vastu lüüa, aga veel kõrgemalt üle tõsta. Sest, ta lõi mulle väga raskelt nagu pallitsi ette, et midagi teha. Ma lihtsalt üritasin oma reketi kuidagi see palli alla saada ja et läks nagu läks. Kui Janar oli võrgus, siis on mul tegelikult väga palju, mida ma seal tõstan. Ma vaatan, kus ma siis saan palliga reketit. Ma lähen seda mängu mängida nii kaal, kui ma selga arvan. Mis sul seljaga on, et millest ta tekib? Ja väljak tuleb nagu nii üle teha, sest siin hakkab see üksik mängude GP.
Selja lüli, jah. Väljas oli. Siis võiks ta paladele valud. Siis on jah, enne mängu. Ma ei tea, kas need puusaringid aitavad. Ei aita. Ma olen loodunud. Siin vahepeal need kikid või slice servid, mis sa tegid, need läksid päris ilusasti, aga siis hakkasid jälle need suht lamedalt minema liiga hoogselt, et ka siis võrku või üle. Et see oli see periood, kus oli mingi 7 topelt viga enam vähem järjest. Sa paint selle vastu maada. See sama kollab, et ma vahetuse tegin, oli see, et mul reket on praegu cancel match ja Ave wins ja paneme injury siia. Teine kord, kui match lõpeb injuryga. Sa panid sellega vastu maada või mis? Täie jõuga vastu maada. Ja nad on mängivad. Nojah, mentaalne pool vajab natuke treenimist. Võtab aega. Vahel juhtub. Mul on mitu sellist reketist läinud, kuigi need ei ole 150. Ei, on no, kõige kallim. Oli mingi kroonide ajal oli umbes 2000. Ave, sulle ma soovitan tasapisi õppida juurde vindiga serve. Ja teine asi, see on nii väike hoog. Ja see on see, et sa tõstad selle käe üles, jätad seisma, paned siit. Sa saaksid suurema hoog, kui sa viiksid siit alt. Ei jätaks seisma ja paneks niimoodi. Üks, kaks. Seda ma Jürile ka eile rääkisin, ta paks proovis. Sest see, mis seal otsa üles on, see on see stabiilne. Ma ei tea, mis sul juhtus siin need viimaste geemide ajal. Ma tunnetan palli kõrgust. Ma lihtsalt ei saanud aru, mis ma lõi. Ilmselt viskisin täiesti kõrgust ja lõsin tal nagu alla kukkuda, siis lõin. Aga ma absoluutselt ei tunnetan, mis kõrgust ma lõin. 60% said see esimesi serve sisse. Janar sai 47. Topelt vigu, Avel 4. Janar, mis sa arvad, palju seal tuli kokku topelt vigu? Jaa, ma tean. Okei, 17. Siis. Noh, kokku sa servisid 60. Servi Anar 47, huvitav, protsendid on täpselt sama, nagu nojah, 100 servi. Ja mida minutist algus? Nii täpselt on vähe. Jah. Siis esimesi servisid 36, Anar 22, teisi 28 vastavalt. Anar servis 4 servi võrgu puutest, siis Ave 2. Tõrje vigu oli teil võrdselt. Janar võitis 3 tõrje ära löögiga. Esimesi serve ei saanud kätte Janar 8 korral, Ave 11. Teisi serve vastavalt 3-1. Selle on väga raske. Ma ise nagu mõtlesin ja osateldes seda. Ole hea see, vaata seal, kus see silt on, seal on need konksud, sest muidu keegi libastab siia. Et ma tegin nagu nii palju vigu ise. Et võibolla isegi võiks seda esimest servi nagu pehmemalt lõia, oleks lasnud mul endal selle turi ja vea rahulikult ära teha. Ja. Siis kokku Ave võits 59 punkti, Janar 48. Ära lööke Janaril 17, Avel 4 korda vähem. Liht vigu Avel 19, Janaril 48. Ja Ave sundis Janarit viga tegema 7 korral, Janar Avet 12.
ja ründemäär Avel -8 täna. Nii et see tähendab, et sa mängisid väga kehvasti täna. Ja ka võrreld, et need esimesed mängud oled sa plussis olnud, et seekord sa olid miinuses. See tähendab, et ära löögid pluss need löögid, mis sa sunnid vastast viga tegema miinus. Ei saa pihta palile nii vara. Janaril -19 täna. Teise servipunkte võitsid sa Janar 50, Ave 45, esimese servipunkti Janar 77, Ave 67. Ja vastuvõttepunkte Ave 55%, Janaril 45. Võrgu võimalusi oli sul Ave 4, ühe kasutsid ära edukalt Janar 11. 5. Ja võrgule lähenemisi Avel 5-2, Janaril 7-3 edukat. Mille olla sa selle kategoriseerisid? Ja kui teises tegin, kus ma olin siin keset väljastat. Kui sa tagant hakkad liikuma võrgu poole? See oli niimoodi, et ma olin, ma ei olnud tegelt võrgus, ma olin siin kõige halvema kohaselt ära. Ja siis Janar lõi, Janar nagu tõstis. Aga niimoodi, et ma hakkasin keskelt nagu võtmas, ma julgen lastetel kuus aeg kõika olti minna ja siis ma panin kuskile. Kus sa neljas pall on? Ah, kõik on siin. Üks on seal. Okei. Ja siis, need olid 5-2 ja sinul ja Janaril 7-3. Ja vastasest mööda löömised sinul 3-2 ja Janaril 3-3. Nii, mis siin siis veel neid pikki. Pikki oli 1-1, pikki palli vahetus. Mingi programm. Jah, Tennis Math on selle nimi. Et iga kord, kui mingisugune löök või punkt toimub, siis ma märgin, kuidas see... Ise paned siia sisse. Janar tegi 3 rabaku ära lööki, sulle ei olnud neid võimaldusi. Nii, siis siin veel viimased asjad on lõiked. Janar tegi 7 lõike ära lööki, sinna tegid 1. Ja sünnitud vigadega enam sama seis. Tamas Janar tegi lõigetega 7 lihtviga, sul neid võimaldusi ei olnud. Nii, ja siis... Mulle ei olnud, jah. Ei, ma tegin kaks lõigat kogu mängu, lihtsalt välja tehin.